Hello family, aro welcome back kuri ase. Aha moina pra April 1 to 6 tak Konyak Aoleang Festival ahi ase. Etu pra bunduk tu last year pra use kuri di kena tu jui la opor te rakhi de. Rakhi dia tu 1 saal rakhi dia pra tu etia tu bunduk tu bishi letra thake. Jui la opor te rakha pra dunga khan mari mari kena bishi letra thake. Moi aji bunduk, ami la ghor te duita bunduk ase ami la, etu jui opor pra moi dekhai dibo. 1 saal bhitor te bunduk kina thake. Jui jolai thaki kena etu bunduk tu pura letra hoi jai. Tai laga phita khan aro bhitor laga barrel sob letra hoi thake. Pura kala hoi jai. Etu pra sapha kura khan olop dekhai dibo. Etu barrel tu ekdam boil kuri kena etu gorom pani pra barrel tu enaka sapha kuribo. Awan April 1 to 6 tak Konyak Aoleang ahi ase koile tu bunduk bi olop sundur hobo lage tu na. Etu pra moi etia bunduk khan dhola bole ase. Etu pra apni khan aji la video bi skip nukuri kena last tak sai dibi de. Etia chalo moi start kuri dibo, bunduk khan moi dekhai dibo. Jui la opor te rakha. 1 saal rakhi di kena kinaka letra ase toh dekhai dibo aro bahar te bi moi apni khan ke dekhai dibo de. Etu sabi. Jui la opor te enaka rakhi di tu na. Phita khan dikhise. Enaka na. Pura enaka letra hoi jai. Etu pra etia moi etu khan tu pura namai kena dholai dibo. Sabi apni khan. Cameraman olop osor ahibi. Olop dekhabole mon ase moi. Sabi. Ei phita khan toh sabi na. Etu dikhise. Etu dikhi ase na. Etu khan toh letra howa toh aro. Etu sabi na he. Na? Enaka ase. Etu 1 saal rakhi dia pra enaka hoise toh. Etia moi etu phita khan bi pura olabo lage. Olai kena etu thik thak sapha kura pasot te hi etu barrel te agi te apni khan ke koa nisna barrel te etu gorom pani pra hi etu barrel bhitor tu enaka sapha kuribo lage. Etu pasot te hi etu bhitor biji thakibo. Moi jui jolai kena ase. Biji te moi etu jui pra phuki kena bhitor tu enaka sukabo lage. Etu hoile bi etia poila etu pura ekbar dholabo lage. Ena pura suka pasot te ek din sun te sukai kena suki ja pasot te hi polish khan thik polish khan mari de ena hoina sukai. Aro number 2 te etu bi sabi na. Enia dikhise na. 1 saal rakhi di kena pura enaka hoise. Etia para moi etu phita khan ulai di ase na. Etu ulai di ase. Etu toh etu bi load nai. Etu bi load nai. Usor ahi kena sabi de. Apni khan ke letra dekhai dibo de moi de. Etu sabi de. Dikhise na? 1 saal laga toh. Etia moi etu sabon pra bhal pra dholai kena sukabo. Kunba khan, ami la sade khan, dusra jaga te thaka khan, apni khan inia bunduk lagi ase koile toh, air gun logote change kuribole lagi ase koile toh, kobi de, moi notun kini kena change kuribole. Kunba khan dukan ke interest thakise koile toh, moi bhal kini kena dibo, apni khan air gun dibo. Inia hoile toh moi kini kena bhal bunduk sai kena, etu misa misi tu bazar para kinise koile toh bunduk toh bhal nathake de, hoile bi eni apni khan air gun logote change kuribole kunba khushi paise koile toh moi order kuribo. Order kurile toh bishi bhal para banabo. Etu bi bishi letra thakibo de. Etu toh leather laga ase. Leather laga phita ase de. Ajikali etu bunduk la dam bi bishi dam hoi jaise de, 5000 inia hoi jaise, aro order kurise koile toh, order kuri kena banaise koile toh aro bishi hoi. Kintu order kurise koile toh, ama khan etu khan box khan bana laga aro etu khan toh pura beton ase. Etu khan pura beton ase. Ami etu dukan para kinise koile toh etu khan toh beton nathakibo, etu khan nathakibo. Toh, niche para order kurina banabole dise koile toh etu beton khan lagai dibo. Aro etu beton khan toh aro kini kena dibo lage. Sabi na letra toh. Etu jui laga dunga khan ase toh, smoke. Oh, smoke khai. Etu ek din, ek din sukai kena, sun te thik sukai kena aro jui te halibo lage de. Ena hoile tu etu sun aro jui te sukai na hoile tu bhitor laga tu etu chang rukhi jai. Etu bi khatam hoise de. Etia gorom pani pra dhulabo etu tu. Aro next. Etu tu moi da, etu sapha kura jat, etu letera jabo laga dawai ase. Moi apni khan ke dekhai dibo. Ekdam shining hobo to. Etu niju niju laga chehra tak bi dikhibo de etu. Etu phota halibo lage de. Ekdam boil pani ase de etu. Etu phota ase na. Etu niche te ahibi, niche te ahibi, dekhai dibi takhan ke. Letera olop dekhai dibi, etu ola la letera na. Sabi de. Dikhise na? First letera ahise na. Etu. Ulai ase? Etu ulai ase. Etu pasor te olop pedal sukibole karne eneka halibo. Eneka. Etia eneka hali dibo, gorom pani. Etu ase. Sabi de. Letera sabi de. Kala olop de. Dikhise? Eneka ase. Etu ek saal rakhi dia laga kam ase to. Etia khatam hoise, etia pedal olop hali dibo. Etia bas. Etu sabi, etu jui yate rakhi kena phukibo lage. Bhitor tu jui rakhile hi sukibo de. Sukise de. Suki ase na. Etu suki ase, aro ekta ula. Finally, suki jaise etia. Etu polish khan maribole ase, etu pasor te. Etu khan, etu tu beton ase to. Etu tu ekdam shining hobo lage to. Etu ase. Etu lagabo. Piche te etu sabi. Etu para lagabo de. Etu pura shining hoi jabo. Aro bunduk te tu polish tu etu wala lagai dibo. Pura shining hoi jabo. Chalo start kuri dibo de. Poila etu sapha kuri dibo poila. Etu tu boga kapur para hobo lage de. Aro eneka pabo. Eneka pabo bhitor te na. Olop osor para dekhai dibo apni khan ke de. Etu sabi. Poila etu eneka lagabo lage de. Etu na. Etu lagai rakhibo lage na. Sabi. Etia sabi, apni khan thik sabi. Etia kineka ase aro piche te kineka ase sabi de. Etu sabi. Moi etu lagai rakhibo na. Start kuribo. Dikhise na? Enika ulai jai de, boga kapur te na. Etu pura letera ulai ase toh. Apni khan kobi de, etia moi etu polish dekha toh bunduk toh hosa bi shining hoi na nohoi na kineka dikhi ase, apni khan sa khan kobi de, moi ke comments kuribi de. Hosa bi toh bhal ase, bia ase na? Koi dibi de. Sabi. Dikhise? Enika sapha hoi jai de. Etu apni khan kiman sapha kuribo, etu saman sapha hobo, shining hoi jabo toh. Chehra tak dikhibo de. Te mota manu laga life te sob toh experience thakibo lage de. Sob jani rakhibo lage de. Saise? Kineka ase, age la letera aro etia la toh kineka ase sabi de. Etu sabi. Etu dikhise? Etu bi sabi de. Sabi toh. Kile apni khan ke dekha la toh na. Etia etu sabi de. Etu sabi de, etu moila sob jabo. Dekha, chamak ho gaya na? Khotom kuri dise de. Etia next wala. Etu bi sabi. Etu letera hua tu na. Na. Sabi na. Chamak ho gaya na abhi? Dekho to. Acha. Etu toh ami color marise hola. Etu bi beton hi ase hoile bi moi color marise etu toh. Color mari dise. Etu toh sabi, etu bi beton color ase. Hoile bi etia nisna bishi letera hoi thake, etu para moi color black tu marise moi. Dikhise? Ekdam shining hoi jabole ase to bunduk to. Aru etu sun te bi aru thik sokabo lage aru. Polish mara pasot aru sun, etia tu sun nai. Sun giri jaise etia tu. Apni khan kobi de, keneka ase? Sabi, apni khan aji la ami la video toh etu bunduk sapha kura laga. Etu kunba toh khushi pa nai, thik hua nai, apni para kam kura toh, apni para dekhai dia toh olop thik thaka nai koise koile toh, like kuribi, bia napabo. Aru jodi apni khan para aji moi bunduk etu dhola laga, polish mara laga, etu khan sob dekhai kena apni khan etu ami la video toh khushi paise koile toh like kuribi, aru share kuribi, aru subscribe kuri dibi. Aji bi yate khotom kuri dibo dei.